Ini Bapak beli mesin vibrator merek MPT. Bapak Junadi bagi proyeknya. Nih orangnya. Gimana Pak barangnya Pak? Mantap ya Pak ya. Udah dicoba. Oke. Ya di toko Rizal Teknik. Iya. Di Jalan Rehan Kam. Puas belanja sini. Ya. Recommended seller nih. Ya. Oke, sekian. Ya, selamat berjumpa lagi dah. Semoga sukses ya Pak ya, lancar usahanya. Oke, makasih. Makasih Pak.